Masih bersama Mas Yue Herbal. Selamat menjalankan ibadah puasa. Bahwa kesehatan adalah harta terbesar kita. Maka kita pelihara yuk. Jadikan apa yang kita makan itu menjadi obat. Pelihara itu. Jangan sampai satu ketika kita jadikan obat menjadi makanan kita. Karena badan kita sudah protes. Badan kita sudah penuh dengan keluhan. Seperti itu. Jadi mari kita maintain, kita jaga, kita pelihara karunia terbesar Allah SWT. Karunia terbesar Tuhan. Supaya kita tetap sehat, kita tetap damai, bahagia, dan sesuai dengan ridhonya.